Hacemos unboxing de un extractor de secreciones. El aspirador de secreciones ADS-100 es una unidad de succión portable para eliminar fluidos en las vías respiratorias y para eliminar material infeccioso de heridas. Puede ser usado durante cirugía en la sala de operación o en la habitación del paciente. Es fácil de trasladar, para uso hospitalario y doméstico. Es de alta eficiencia, tiempo de operación, contiene válvula de anti-desbordamiento y es para adultos y niños.